Salom. Purian itu hata, tapukama parminggota, tapuji itu hata marhitede nomor 4 ayat 1 ayat 7. Marhite-hite goar ni bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangi dohot tanon. Amin. Mga sahon de bata say hamonangad do ulah honota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buha siang ari, pujiokku maho di tonga-tonga ni akabangso ale Tuhan, edehonokku maho di tonga-tonga ni di akamarga. Haleluya. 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 Martang yang maita. Ale Tuhan debata hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Say lehon jala pahot madihami roha si songoni. Ramoti maakan naposom maradopon pangasungi ni sibolis. Asa malua na sidasian pangujunan dohot sian biar ni roha. Hodo toktong haposan dohot partano batuan nami. Saito gumahami di dalan sidalanan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mau. Maredeta. Asa
Sikat nipatik di minggu tasadarion di anak huriata sian sada kronika bidu 20 sia ayat 10 sada. Sada kronika 20 sia ayat 10 sada songonon ma hata nitu hata. Aigok di hodo ale jahuba hati bulon dohot hagugun dohot hamuliaon dohot hatongamon dohot puji-pujian gok di hodo tahe saluhut na di banua gijang dohot na di tanoon gok di hodo ale jahuba harajaon jala di patibul hodo dirim di atas ni saluhut na marjujungan ima saat na tora mangidugo kumaita tuadupan itu hata ale Tuhan dewa tepat sai pargogo imahami bangulahon na hobar tupatik. Amin. Mari dehita. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua kijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasa rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyai asa unang ganggu rohanami di asini roham alay asa hot rohanami marhaporsyaon laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabi pelean na mangulu jalan abadiya marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringot tuhasa sani dosata.
songonoddo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupa sisi akka pangalosim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau ayahu dosi paluaho hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Pudul mau. Korpunganina.
Marede hita. Porus mahoganu pari di tangan nado musuh nang dia puandaho di tangan nado musuh tung naso nang dia puandaho Lando gogo disi paman monangi asa sahat sude tu surgoi. Kor anak remaja. Kor napa sebulung. Aku koreksi kami epistel dihita di minggu tasadarion ima sian 2 Korin 12 ayat 2 sahat rodi ayat 10 2 Korin 12 ayat 2 sahat rodi ayat 10 tajahama margati soring hujahama parjulu di bagasan Kristus hutada sada jolma nunga 14 tahun nunga 14 tahun salpuna tarhisat halaki rodi lapis patuluhon ni banu agijangi manangna di bagasad dagingna ibana ujui manang dibalian ni dagingna dang huboto debatado ubotosa na tarhisa do ibana ro di paradiso jala dibegido hata naso tarhatahon naso jadi dohonon ni jolma manusia jalanakpe hupa puji-puji diriku dang naso marroha audisi asitong do hataki alai huorom namai unang sumuru ngau dirajumi halak sian na ni idana dohot binegena diau tuluhali do hupangido siat Tuhani asa sumurut isian au dibaheni sonang dohu hilala di bagasan akka hagaleon pangaleaon hasosahan pangalileon dohot hagugutan
alani Kristus ay juppa galeau di sido au margogo imasahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Ko remaja. Korna po sebulung.
Maredeta. Tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak kon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siatot di porbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanu atoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamune debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak so tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panela Kristen akan na badia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na madok, dohot dihangluan na sora suda. Amin. Korlansia tabegi matik-tik na masa di huriata. Shalom. Tabegi matik-tik na masa di huriata Minggu 7 Juli 2024 na perjolo na meragam. Guarni minggu tasadarion ima minggu paunopon dung trinitatis. Topik minggu debatado partano batuata, dalam bahasa Indonesia Allah benteng bagi kita. Dua titing neng merbagas manang pamasu-masuon pardongas saripeon titik perjolo dohot paduahon. Neng majalo pamasu-masuon pardongas saripeon ma ima apoteker Martin Perianto Rumah Horbo SSI
Anak Niamata Situate Rumah Horbo SE, Tubuni Inata Insinyur TI Boru Pangaribuan Nasian Huta Jalan Petran Selatan, Kompleks Marinda Blok D2 nomor onom 17 wilayah Tolu, ruas ni HKBP Tamarunang Resort Tamarunang, Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. Dohot Orwana Sintia Febrina Boru Sinaga SPSI, Boru Niamata A Sinaga Nahinan, Tubuni Inata H Boru Situkir, Sian Huta Jalan Rawe 5 nomor 5, Lingkungan Walu Kelurahan Tangkahan Kecamatan Medan Labuhan. Ruas HKBP Ancol Podomoro Resort Ancol Podomoro Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Pamasu-masuan pardongan Saripeon Ima di hari Sabtu 10 Juli 2024 di Gereja HKBP Teladan, Resort Teladan Sada Medan. Saya Tuhatama dapat tuluson sude ulauni. Tolu pertangyangan wilayah Sada. Di Patu Pahuriat tado pertangyangan wilayah Sada di hari Selasa, sia Juli 2024 masuk pukul 10 sia 00 wita di bagas ni keluarga Amang S Saragi Inang ST Boru Sipayung. Nama ringanan di Jalan Makassar 2 Blok A nomor 40 Perumnas Sudiang. Asa Roma sude ruas wilayah Sada parhalado dohot keluarga maddohoti ulauni ibadah berbahasa Indonesia. Opat ibadah minggu ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Patu Pahuriat tado ibadah minggu ceria anak sekolah minggu di hari Jumat 12 Juli 2024 masuk pukul 10.00 wita di bagas ni Nopel Sirait dohot Nauli Belpina Sirait. Nama alamat di Jalan Tamalan Ria Raya, Perumahan Insignia Oasis, Blok B22 nomor 15. Asa Parsidohot mas sude anak sekolah minggu ni huriata di ulauni. 5 sil manang sekolah Injil libur anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Patu Pahuriata do marhite seksi sekolah minggu kegiatan sekolah Injil libur manang sil di hari Sabtu 10 Juli 2024. Nama ringana di Pantai Galesong Takalar. Na niuluhon niamang padita TD Siatur STH dohot Ketua Dewan Koinonia Situa N Boru Sigalingging. Marpungu Jala Borhat Sian Gerejaun pukul 7.00 wita. Asa Parsidohot masude yang nakon sekolah minggu di ulauni. Onom basar dohot marede anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Parminggota Sadarion Patupau ni seksi sekolah minggu do na parjolo basar ima mie goreng dohot harga 25.000 per bukus, dohot kopi teh dohot harga 5.000. 2 marede do dung sidung ibadah minggu songo dalan nasida mengalului dana tu kegiatan sekolah Injil libur di hari Sabtu 10 Juli 2024 di Pantai Galesong Takalar. Asa dohot mahita berpartisipasi di ulauni. Pitu belajar katekisasi Sidi. Diberitahukan kepada seluruh anak belajar katekisasi Sidi untuk mengikuti pembelajaran katekisasi Sidi pada hari Minggu 7 Juli 2024 pukul 17.00 wita di gereja ini. Diharapkan kehadiran seluruh anak Sidi mengikuti kegiatan tersebut. Walu realisasi iurat tahun 2024 dohot pelia bulan semester sada tahun 2024. Pinapotohon matu sude ruas ni huriata ima realisasi pembayaran iurat tahun 2024 manang pilihan bulan sahat tu akhir Juni manang semester sada tahun 2024. Naparjolo wilayah sada 45,45% manang 10 kakak. Wilayah 2 32% manang 12 kakak. Wilayah Tolu 33,33% ima 10 kakak. Alani tapasahat mayurat tahun 2024 manang pelia bulan ima godangna 100.000 per tahun. Marhite rekening ni huriata manang tusitua wilayah tabe. Napasiahon penambahan manang rekrutmen guru sekolah minggu. Hobar tu pangiduan ni guru sekolah minggu ni huriata marhite Dewan Koinonia naung pasahaton di sermon perhalado ima penambahan rekrutmen guru sekolah minggu godangna 2 halak. Asa mangarade maruas ni huriata naulu gabe guru sekolah minggu di huriata. Pasapuluhon pelia tujolo.
Di parminggota sadarion pasa pilet tujolo do hita bahet tu pakta tu diakoni ni huriata tapasaha ma di bagasan las ni roha. Pasa puluh sadahon ruas namar sahit. Parhalado do sudi ruas ni huriata KBP Tamarunang manang yakon ruas namar sahit di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhat tama namang alehon hamalumon do hai pason. Mulu adong sian ruas ni huriata namar sahit di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua ma tu parhalado manang tu padita. Ruas namar sahit sada Augusta Kristi Borusianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Amang Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Amang GA Sianturi wilayah 2 perawatan di rumah sakit Siloam. Ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata. Nama ulang tahun siat tanggal saya 1 Juli. Saya tuhat tama namang alehon paso-paso dot gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas nama ulang tahun sada Mikael Sinaga naposo bulung 25 Juni wilayah Tolu. Hasoloan Bongiopi Siaturi sekolah minggu wilayah sada wilayah 2 tanggal sada Juli. Youri Otniel Hasibuan naposo bulung 2 Juli wilayah sada. Artesia Juliana Saragi naposo bulung 3 Juli wilayah 2. Talent Gold Sianturi sekolah minggu 3 Juli wilayah Tolu. S Sianturi SPD 4 Juli wilayah Tolu. Mutiara Nauli Simajutak sekolah minggu tanggal lahir 4 Juli wilayah Tolu. Kejora Julia Simajutak naposo bulung 7 Juli wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasia mudo gajang ni umur jala di habirang nado hamorao dohot hamuliaun. 10 Tolu ulang tahun pardonga saripeon. Parhalado do sudi ruas ni huria HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun pardonga saripeon ma tu ruas na merayahon sian tanggal sada sa tu tanggal 7 Juli. Ruas na merayahon keluarga El Pasaribu B Buru Hutagaul 3 Juli wilayah 2. Saya tuhata mana saya toktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. Saplopat ruas naro tu permingguan. Minggu 30 Juni 2024 ibadah umum 190 sada halak. Minggu 30 Juni 2024 sekolah minggu 47 halak. Selasa 2 Juli 2024 pertanyaan di bagas ni keluarga Nyonya Simajuta berupa jahitan opung amsal 30 sada halak. Rabu 3 Juli 2024 ibadah minggu ceria sekolah minggu HKBP Tamarunang di rumah Talent Gold Sianturi 50 halak. Napa 2 hon parhepengon. Parhepengon ni huriata bu imata bereng di titing parhepengon nadong di hitabe. Songonima titing namasa di huriata di bagasan mingguon tatang yakom mai asagabe pasu-pasu dohot las niroha di hita terlumobi gabe hamuliaun di goar ni Tuhatta. Amin. Kor punga nama.
Tapuji Tuhan tamarite de nomor 457 ayat sada dohot udutna huhut mata papungu peliata sada A sada B dohot peliapa duahon. Damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati daho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhut na.
Damang dainang haanggi nang pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata nagabi jamita di mingguta sadarion minggu paonopon dung tritatis ima na sian pesalmen biddu opa puluwalu mamuka ayat na barjolo tolhas tu ayat 15 asa tajahama marsika soring siya kami ma ayat na barjolo hutani raja boloni ede sian aka anak ni Sikora Dinggado martagahabing silas nirohan niliat portibion dolo sioni suhina tukan utara hutani raja na Tibuli. Ai idama marluhud doaka raja mandapoton. Akahitir do na sidadisi mangae songon buru-buru nalao mangitubu. Sumantu barita na hubigihami do widahami di bagasan hutan ni Jehovah Sibaut. Di bagasan hutan ni debatatay say pahoton ni debatado irodi sa liling-liling na. Sumantu guarmudo baritam ali debata rodi ujung ni tanoon gog hatigorad do siyamunmi halangi hamuma sioni jalaliati hamu bilangi hamuma akka partano batuan nai Pabua di bataodo di batata rodi saliling-liling na ibana manugu hita rodi hamatian ido sahatna paluasamu mahami amang inang majahon di dalam bahasa Indonesia Sion kota Allah nyanyian Mazmur Bani Korah besarlah Tuhan dan sangat terpuji di kota Allah kita gunungnya yang kudus yang menjulang permai adalah kegirangan bagi seluruh bumi. Gunung Sion itu jauh di sebelah utara kota Raja Besar. Dalam puri-purinya Allah memperkenalkan dirinya sebagai benteng. Sebab lihat raja-raja datang berkumpul, mereka bersama-sama berjalan maju. Demi mereka melihatnya, mereka tercengang-cengang, terkejut, lalu lari kebingungan. Kegentaran menimpa mereka di sana. Mereka kesakitan seperti perempuan yang hendak melahirkan. Dengan angin timur, engkau memecahkan kapal-kapal Tarsis. Seperti yang telah kita dengar, demikianlah juga kita lihat di kota Tuhan semesta alam, di kota Allah kita. Allah menegakkannya untuk selama-lamanya. Kami mengingat ya Allah, kasih setiamu di dalam bait-Mu. Seperti namamu ya Allah, demikianlah kemasyuranmu sampai ke ujung bumi. Tangan kananmu penuh dengan keadilan. Biarlah gunung Sion bersuka cita. Biarlah anak-anak perempuan Yehuda bersorak-sorak oleh karena penghukumanmu. Kelilingilah Sion dan edarilah dia. Hitunglah menaranya. Perhatikanlah temboknya. Jalanilah puri-purinya, supaya kamu dapat menceritakannya kepada angkatan yang kemudian. Sesungguhnya inilah Allah, Allah kitalah, Dia seterusnya dan untuk selamanya. Dialah yang memimpin kita. Demikian firman Tuhan.
Damang dainang haanggi ng pinaribot na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mungkin molo disukun tu hita ganup titikion sudido hita manada Faustin Arsange Taudera jalamulo disukun tu hita ganup taboto do piga geleng ni si Faustin jalamulo tasuk disukun mo siya tu hita ganup taboto do di dia tinggal ibana jalamulo disukun mo siya tu hita ganup taboto do boruaha do inatana jalamulo disukun tu hita ganup taboto do aha pergumulan na pasti do honota dak diboto hami ala dang tatadda molo dohonon dang takas tinadda seolah-olah seperti kenal tetapi tidak kenal ala ni dohonota do dang hutadda hami puasa ala ni idang bui hupa buah hami taringot tu ibana karena kami tidak kenal berarti bui tagaris bawahi amang inang bui pehita pabuahon taringot tu na disukun tu hita ala tatadda do molo dang tatadda dang bui tapabua molo dang takas binoto dang bui di pabua molo dang binoto songo dia aslina dang bui di pabua siya ni bui ma amang inang ta evaluasi majo jala idu naneng dipatorang di turpukon turpu jamita sadarion na diedehon ni akka pinopar ni sikora ise do sikora moloro Raja Daud tu inganan lau marasobat tu dari bata dibuat do akka song leader na mandongani ibana jadi tabayakom maamang inang songon na ditiki lau manopo tidusan na kaningi somal na kan lau martangia kita adong do eddi molo di HKBP holan na poti maredde do na makuling alai molo na jolo uhud do maredde akka song leader alai di guarima akka biduan na marlapatan unang jo negatif tapahami amang inang biduan na marlapatan na mandongani maredde idu jadi martangiang may bana ale Tuhan uhumma boy tabayakon amang inang songon dia ditiki maredde ditiki martangia kita ale adong suara merdu alon-alon keraton sangat-sangat halus yang nyampe ke telinga kita ale ama aziroham songonima itu songonima ditiki martangiang Raja Daud jala nasida mana makatindakon na jongjong pabuahon luar biasa dua pe pambahenan ni debata huida hami pandonganion ni debata di tonga-tonga ngulu ni Raja David bahat niya katantangan bahat ni nanayang mangarsahi ibana bahat niya kanamarsogo ni roha tu ibana alai dang di paluas debata molo pero parukilon molo pero pangujunan alai dang ditadikon debata akan aposo nai akan naman jojo guarna dang ditadikon debata jong do debata digombar homma amang inang songon topi minggu sadarion debatado partano batuatta jong do debata bagaimana Allah berdiri di dalam kehidupan Raja Daud seperti sebuah benteng yang untuk bertahan yang mampu memberikan bukan hanya rasa aman tetapi rasa nyaman, bahagia, cinta dan kasih. Idu na dihatindakon mari diturpukon amang inang.
Memang molobor hati ta mangatu si taringot tu pesalmen, kita harus katakan pesalmen berisikan pujian. Pujian bukan hanya sebuah nyanyian. Apakah kita masih mengingat najulu tiki sekolah minggu doon? Mungkin hea tabege edde. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbingku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Di dia tar surat tahe pesalmen 20 itu alan itu holotan ma amang inang molo pesalmen. Ketika kita berbicara kitab Mazmur, kita akan diajak bagaimana kita memuji Tuhan. Bukan hanya dengan berdoa memuji Tuhan, tetapi dengan bernyanyi, dengan ungkapan syair. Itu juga sebuah untaian doa yang sangat luar biasa. Damang dainang haanggi nang pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alanii balik mahitajo tupudi na kaning taringot tu si Faustin Archange Taudera. Ala dang tatadda dang bui tabaritahon. Ala dang tatadda dang bui tapabua. Ala dang tatadda dang bui tapajojor. Songod dia di bata. Ini adalah evaluasi yang perlu kepada iman kita, kepada perjalanan kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Takasdo tatadda di bata. Takasdo tahapor syai di bata. Jala pangaci do amang inang molo didokon au porsia tu Tuhan de bata ale dang ditata ibana isi de bata na disobba ibana. Tidaklah mungkin ada orang mampu berbicara Tuhan Allah begini kalau dia tidak percaya. Dang buita baritahon naso taha porsiai. Dang buita hatindakon amang inang naso tatadda. Alani imar hidi topi minggu sadarion dipangidu matu hita ganup songot dia do takas do tatadda de bata takas do boy hita jongjong makatindakon isi de bata di tonga ngoluta manang saropang do hita dohot raja David na jongjong makatindakon debatado partano batu aku. Damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Macay ulido trupukon. Jalamolo disungguli taringot tu partano batuan atau benteng. Kita bisa lihat dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Terkadang kita mau mengambil titik aman, kita merasa nyaman ketika ada yang kita pegang. Dang naholan jimat, daong. Mulu na julu, adong tiup-tiup na, merasa aman may bana na julu dui. Ale mulu jama sunarion bahat do amang inang, nagabe partano batuan na parjulu, pangkat na. Napaduahon, huwaso na adong di bana. Napatuluhon, sinadungan na. Napaupaton, pikiran na. Itu. Odo na masa na jujut taida amang inang bagaimana seseorang itu dia akan gusar ketika dia tidak memiliki kuasa. Dia tidak lagi merasakan bahagia ketika sinadongan nadang adongbe. Dang pos berohana didik kidang adongbe naboy di pangasahon ibana. Tarlumobi pikiran na. Alani diturpuk sadarion dipakulingi mah. Mulo taringot tuna adong di Portibion amang inang tarlumobi dihamu remaja na posobulung martiki do saluhut nai alai nahot rodi saliling-liling na
holan debata. Ido na boy berengota amang inang di turpukta sadarion alay. Molonung nga takas tatada debata mari di turpuk sadarion. Adong do dipangido debata. Ima di ayat 14. Tolong diputar ayat 14. Ayat 14 sampai ayat 15. Iya ini. Rap majo hita majahada sada dua tuluya takasi hamuma iya hata napar pudi asa tarpajojor hamu tu pinoparmu sogut ahana neng tapajojor ayat 15 Pabua Odo dipanggil debata. Tetapi ini tantangan sama orang tua pada saat ini. Maaf kepada kalian adik-adik amangnya, terkhusus yang remaja. Pergumulan orang tua ketika orang tua menceritakan bagaimana kehidupan dulu. Bapak dulu kayak gini, kayak gini, kayak gini, kayak gini. Banyak jawaban dari remaja yang mengatakan kan itu dulu. Malahan ada yang lebih parah. Bapak dulu berjalan kayak gini kalau mau sekolah. Iya, ada mengatakan, iya, bapaknya bapak siapa? Bapakku siapa? Nah paling ngacit. Botohodo. Nah julu bapak ikut songonon macit na parngolun. Alai hasiedo hamisudi akka pinopar nilopungmu. Hope ikut songonon itu. Rogelengi mangalusi. Isi manyuruh perjulu tubuh. Ayahku namang inang, Tuhan kasih tugas pada kita saat ini. Alai, ahana boy dibohali Tuhan debata. Ingok ma, saluhutna na dipasat debata. Debata aduh, napunasa. Apapun yang ada pada saat ini, itu adalah pemberian Tuhan. Jala, tolap ni gogota ikun bahenot tado. Dinalao maka tindakon. Tu pinoparta sugut damang dainang hangginang binaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kalau kita boleh melihat pada saat ini zaman 5.0 era digital, zaman milenial, tantangan pada saat ini adalah bagaimana sudut nauposo na uporsia ibana tu perkembangan zaman, tu teknologi daripada tu haporsion na sa diri tarlumobi, tu natorasna odo. Pergeseran ada, na julu bahat do hita jala tolak tado amang inang jongjong dinalao makatahon debatado partano bato aku takas do huida songon dia pangiring-ngiring ni debata di tonga-tonga ngoluku alai molo di zaman wengon nga marge seramangina nga bahat aka sudut no poso upos rohana tu perkembangan teknologi bayakon satabi manginangda molo di HKBP tamarunang namar minggu di dikion manang namar minggu ikon marhitilap streaming ima ruas natar pasu-pasu amin. Amin. Di luar na asing tabayan maju di dia matabayan di sigotom adong dohalak ro arsak sitaonon martangiang dang tutuhan debata tu dia martangiang tu Facebook moloro pasu-pasu tabodupi ro hata mandokun margoko maho amang ale moloro pangisahion buha kabi mardu sadu na paduahon dang nahola martangiang tu media sosial curhat itu ape hatan di debata di dok molon yang martangia ko masuk maho tu bilukmu tutup ma pituna tutup ma jendelana cukup hanya kita dengan Tuhan yang tahu. Tetapi saat ini perkembangan zaman pada saat ini pergumulat tai tapabu adu sudi dang tu Tuhan alai tuhala naso manata dirim ala ni
Pergeseran itu amang inang ada, terkhususnya untuk remaja naposo bulung. Alani Roma hatane debata mando tu hitaganup. Debatado partano batu hata. Pangasahom madebata. Ditikina une manang ditikina sa unepe. Pangasahom madebata. Jamot ton mangulum. Dadaho na punasa ngulum amang inang. Debatado na punasa nguluta. Nga diburi nguluton siyan go akadusa. Diburi nguluton. Jala dipataruhon nguluton. Tugok aka pasu-pasu. Jala ido nang dipangido mariturpukon buhama hita jongjong. Maka tindakon tutumaho ali Tuhan partano batu aku. Ya benar ya Tuhan, Engkau adalah benteng kehidupanku. Di dalam pergumulanku Engkau tidak pernah meninggalkan aku. Ya Tuhan, lihatlah aku, jagalah aku. Ido na dihatahon diturpukon amang inang. Dang nasiyan aka huaso portibion iba na mangido pangurupiyon. Dang siyan aka na asing di pangido iba na pangurupiyon. Alay di pangido iba na holan siyan debata. Itu yang dilihat oleh para song leader pada saat itu. Bagaimana Raja Daud meminta campur tangan Tuhan. Ya Tuhan, aku sangat mengenal Engkau dan Engkau mengenal aku. Oleh karena aku mengenal Engkau, makanya saat ini aku menyuarakan tentang tindakanmu yang sangat ajaib. Ima turputa sadarion. Damang dainang haanggi nang binaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Upasaha matuhi taganum amang ina pos marohata. Molo si taonon parukilun ikon rodoi di tonga-tonga nguluta. Alebuhado hita mangadopi i marhiti pos niroha. Ala diturpukon dipangido do tuhita talumobi di ayat 14 ayat 15. Dang mungkin hita amang inang mambaritahon taringot tu pambahena ni ribata. Tidaklah mungkin kita mampu berdiri memberikan kesaksian. Sungguh ajaib Engkau ya Tuhan, kalau kita sendiri tidak mempercayai bahwa Tuhan yang memimpin kita. Kalau Tuhan yang mengiring perjalanan kehidupan kita, bahwa Tuhan yang menguatkan kita. Sangat luar biasa do turpukon. Nakaning hubigi alay lupa nakani kami mencatat ano tahe judul ni pungon ina nakaning edina. Ha? Dame na sumurung. Halak na mangulu, orang yang hidup di dalam damai sejahtera, itu yang bisa melihat keajaiban Tuhan. Jala ede punguan aman akaning takas di suarahon ode bata nasang api. Itu tahi emang? Iya. Bagaimana ketika kita sudah tinggal di dalam damai sejahtera, kita mampu berdiri mengatakan, ya Tuhan, Engkaulah yang mulia. Roma debata marhiti eddi naposo nakaning dido matuhita ganup tungolut tahun tu ton di tahun tu pikirat tahun dido ma terima berkat Allah. Itu lah surhata luar biasa do amang ilang turpukon alani mula-mula ano kita sian par mingguaton tapatuduho ma parngoluon yang sudah menerima berkat Allah. Amin. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Moluhudok pinakaning si Faustin Archange Taudera ima sahalak Presiden Afrika Selatan. Sahalak Presiden duibana, tetapi kita tidak mampu mengenal dia. Itu songoni di tonga-tonga nguluta debata Jehovah Zebaut sahala Tuhan duibana alai ikon takas do tatada ibana jala
Holan ibanado amang inang namamboto parngulut taganup. Hanya dia yang mampu mengangkat kehidupan kita dari beratnya tantangan hidup. Hanya dia yang mampu memberikan totalitas berkatnya di dalam kehidupan kita. Asing nidang adong ya mangina. Mula dong pe huaso di portibion ingok ma satu kidei dang i nahot ro di saliling-liling na. Jala mulu ahape nama sa di tonga-tonga ngulum didikyon bahat ni si taonon parukilon na borat hajukatan niya kadak danak bahat niya ka pergumulan na asing ro panahit di tonga-tonga pamatangmu amang inang ingot ma debatado partano batu atta hanya dialah menjadi benteng yang kokoh yang kuat menjaga kehidupan kita alani ikon jongjong do hita makatindak ko namang inang hodo Tuhan partano batu aku hodo Tuhan namamboto ngoluku molo na asing alang-alang manadda do alay molo de bata takas do ditadda hita alani margugo mahita mula mano kita siyan tonga-tonga parminggoton alay di bagasan las neroha ingop ma narodo de bata mangapehon tangan na nago habaduni tu si majujung taganup amang inang namandokon jaloma pasu siyan Tuhan debata. Amin. Amin. Damang dainang na hinahulungan di minggu ta sa darion tongdo. Adong nakaning nabuhi ta jaha amang inang dititing na maragam sipul minggon mencoba mencari dana. Minggu na salpu nunga di patupa luar biasa do pangurupion na dibahen di bata marhitia karuasna. Jala sadarion tong dope di patupa alana tanggal 10 nama neng di patupa program ni Huriata sekolah Injil liburan. Om madalan Huria dinalau patorason hapor siaon niaka sudut no poso. Patorason akka pinopartai amang inang alani mangidu mangilik kami tuhita ganup rim mahita manupahi. Ingok ma amang inang songon dia parnguluta nanunga di parmudu-mudu de bata titikiope akka pinoparta akka yanakota nanaing di parmudu-mudu de bata marhiti akka program-program huria parjolo mahita jongjong parjolo mahita mambay na dinggan jala ingok ma natabaheni dada tuhitai alay tu de bata jala di pasahak ma tuaka iya nakon ni huriata iya nakon ni debata tatu pahima di bagasan las niroha amin martangnya kita mau lihat mali Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami di bohaliho dohami le Tuhan talumobi di paingot tohami sian parngoluon ni akka pinopar ni sikora ima ali Tuhan debata narap meredde rap dohot raja David dinalau marsoba tuho tutudu ali Tuhan debata di hatindakon nasida saluhut na dingken ni basam nalehonom mu di tonga-tonga ngulu ni akan porsia tuho talumobi di ngulu ni raja David ali Tuhan debata mangerbang do tangamu manugu-nugu ibana jala kudu tangamu ali Tuhan debata dinalao mangiring-iring lakana ali Tuhan debata jala totong do di tatapung uluna alani margugu ibana Tuhan mangadupi madalani parnguluna songoni madihami saluhut nali Tuhan debata namar pungu ditikion namar minggu di bagas corom ditikion manang na ikon mandoho di parminggun marhiti live streaming takas dole Tuhan hodo naman hadda hami takas dole Tuhan debata hodo nama nugu-nugu hami alani maali Tuhan debata unang alang asi dot olong niroham totong maho manugu-nugu hami mamasu hami li Tuhan debata lao mangadupi akan nama sa di tonga-tonga ngulu nami ditikiro aka arsak
tungani hami Tuhan dikiro aka panahit di pamatang nami ganup ali Tuhan di bata apuli hami papos roh nami hodo nagabe dongan nami dikiro akalas ni roh hape di tonga-tonga ngulu nami ali Tuhan di bata paingot kami asa totong mahami marsobat tuho mamuji pasangapon ho marhiti-hiti ngulu nami ali Tuhan di bata dikio pele Tuhan di bata dibawa kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam hakabipe resort na marunang talumobi na di bagasan para sahiton imali Tuhan di bata Agusta Christine Boru Sianipar na perawatan di Jabu songoni na posom amanami amang situa adi Sirigar perawatan di Jabu songoni ali Tuhan di bata amanami amang Gia Sianturi na ikon perawatan di rumah sakit Siloam ale Tuhan tatap mah ngulu nasida mangerbang matangam oleh Tuhan di bata jala dang marnalu jahami Tuhan mangidu mangili tuho aihodo na punasa saluhut na lehon hamalumon di tonga-tonga ngulu na le Tuhan di bata sa totong nasida parsidohot rapdohot tami Maria iya marlas niroha mangida uhud magjalo pasu-pasu na pinaradem di tonga-tonga ngulu nasida songoni di ngulu nami le Tuhan di bata itikio pele Tuhan di bata dibuah kami gomos di bagasan tangyang nami aka ruas nuhriam na di bagasan las ni roha ali Tuhan na dileko tabah bilangan ni umur di tonga-tonga ngulu nasida le Tuhan di bata ima le Tuhan Mikael Sinaga pasu-pasu nasida le Tuhan di bata di nguluna diaka ulonna diaka sakapna diaka pakirimonna asi roha mali Tuhan homa namanyodangi roha do pikiranna songoni di hasoloan Bongiopi Sianturi Yori Otniel Hasibuan Artesia Juliana Saragi Talent Gold Sianturi amanami amang Sianturi Mutiara Nauli Simanjuntak Kejora Julia Simanjuntak ale Tuhan di bata totong maho mangerbakon tangamu nago habadiuni pos roh nami le Tuhan di bata dilioko tabah bilangan ni umur di ngulu nasida natongdo ditabaiho aka pasu-pasu aka las ni roha di tonga ngulu nasida le Tuhan di bata songoni pele Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan las ni roha ima le Tuhan di bata ditabaiho bilangan ni pardongan saripion nasida le Tuhan di bata ima di amanami amang El Pasaribu Inang Boru Hutagaul totong male Tuhan di bata ho naman jongjongi roha do pikiran nasida ho namian di roha do pikiran nasida le Tuhan di bata talumobi di pardongan saripion nasida pasu-pasu nasida songoni di yanakon nasida saluhutna ale Tuhan di bata songoni pele Tuhan di bata di program-program ni huriam hu pasata mimatu tangam munago habadioni asahoma Tuhan nama makulingi hami saluhut na ruas ni huriam doho saluhut na parhalado ni huriam marhiti program ni huriam lam takasma di haporsai hami ho lam takasma di hatindako kami ho talumobi Tuhan di bata marmulia marsangap guarmu marhiti akka ulon nami alani mali Tuhan di bata pasu-pasu salut na ruas ni huriam sian kategorial sekolah minggu remaja naposo ama ina dohot lansia asi maroham ali Tuhan di bata totong maho namanyodangi roha do pikiran nami mau liati mahu pasatami tuho mangasahon goan enakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukede nomor 117 uhuk tapasahat peliata. Pertanu pada
Rimita jongjong saluhutna. Tatangnya koma piliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sile hon lehon ading gandut na solibasa na mulutus hu pasata mima siyan na nilehom mi tu hami pilihan nami tu ho sejalo megabi uap nucus tu julum pasu may jala ramoti asa hu parasya kami pilihanon pati bulu na rajommu dito atong ani huriam dohot di porti biyon. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asa lam hutadahami godang ni si leo-leo mi tuhami. Asa lam girgirami manduk muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinurbadia maguarmo seroma harajamu se sahut molo maniroham di Banua tongon songon na di Banua Gijang lehom matuhami sadari konongol uan siabari sesa madosa nami songon panisa nami di dosa ni dong amardusa tuhami unak kami togi untuk pengujunan palu amahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dami jalo amu maha pasu-pasu sien Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Mangidu hami amanginang unang pitor meret tita sian hudulata ta tangi homajo ede puji-pujian niaka anak sekolah minggu jala rade mahita manupahi di aka sakap ni
Huriata talmobi disakap niaka iana kota naneng patupahon sekolah Injil liburan. Perjuangan ibu menahan sakit, melahirkanku ke dunia. Pelukan hangatmu menggendongku dengan lembut. Kedua tanganmu yang kuat membesarkan aku. Hati dan pekertimu mendidik aku menjadi anak yang kelak berbakti. Kasih ibu bagai mentari di dalam sanubariku. Ingin ku balas kasihmu ibu. Dengarkan lagu cintaku ini untuk ibu.
bila saudara semua hidup rukun bersama. Alangkah baiknya, sungguh alangkah indahnya bila saudara semua hidup rukun bersama. Seperti minyak di kepala yang kejatuh dan juga nyambung, seperti embun di bukit Hermon mengalir ke bukit Sion. Sebab kesanalah Allah memberita agar berkat-berkatnya tercurah serta memberikan anugerah hidup selama-lamanya. Baiknya, sungguh alangkah indahnya bila saudara semua hidup rukun bersama. Seperti baiknya, sungguh alangkah indahnya bila saudara semua hidup rukun bersama. Seperti minyak di kepala yang kejatuh dan juga nyambung, seperti embun di bukit Hermon mengalir ke bukit Sion. Sebab kesanalah Allah memberita agar berkat-berkatnya tercurah serta memberikan anugerah hidup Maulati madihamu amanami nanami dohot na posobulong na mga len partisipasi